So finally, obo hinkhe refurbished twi mobile naharmani. Tei kaisa omo ani ya, hinkhe ani darani. Hinkhe momo bobo hai wng norokni bwskango no khuluk sinai. Hinkhe khulukma to khuluknai, aboni swkang norok tak phano Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel subscribe khlai hinkhe subscribe khlai paidi. Hinkhe phaidi obono khuluk lai siwana. Hinkhe ang obono khuluknai do. Hinkhe kisa ang video skip ma khainai, tamoni bagwi hinkhe ang yasa romwi tisama ba. Hinkhe naidi, obo Flipkart ni norok nukha na, Flipkart. Hinkhe aboni slai swkang o jaga price rok bwswk nono ja kisu ang phunugwi rwano, o mobile ni dam bwswk. Hinkhe 4499 taka. Mane ani address no rio. Hinkhe ang bono khulugwi nakha, hinkhe o je box ko, o jaga kagoj rok mano, hinkhe obono hinkhe ang phataro tonnai. Hinkhe omo hinkhe jeta mobile. Bujikha? Hinkhe obo mobile ni box wngnai. Motamoti hiligo Flipkart ni logo rijak. Nok nukha na. Hinkhe ang swkango naharmani a mobile bo nokno phunugwi rwmano. Obo hinkhe ang swkango naharmani Samsung J7, ang mono tabuk use bo khai tongo. Omono ta use bo khai tongo. Kaham no. Hinkhe tabuk obo hinkhe second time tei waisa rwmani. Omo hinkhe omono ang khuluknai. Hinkhe ang omono obo hai khe kechi bai rai khuluknai. Pura packet kwtal. Hinkhe naidi. Pura packet kwtal do. Hinkhe khulugwi tongo. Half percent khulukha. Hinkhe aboni yagulo o jaga kisa ang rijak tongo atharok. Hinkhe ang bono kisa kesi bai raima painai. Ang rai paikha. Hinkhe tamoni khe naidi ang norokno phunuknani bagwi yachai phano ang chesta khai tongo. Hinkhe aboni bagwi video no like ridi, norok obo hai video rok nai manani. Hinkhe naidi, aboni yagulo hinkhe khulukha. Khulukmani yagulo hinkhe puila swkangno charger mano. Mo data cable, mo charger ni bokhorok. Hinkhe obo hinkhe to memo rok, toma toma kagoj rok mano. Hinkhe warranty card, warranty card mano o jaga o. Contact number rok rijak tongo. Hinkhe omo to, omo "Your phone is now" hinwi swijak with an added limited layer. Hinkhe kagoj mano. Paithago hwnkha khe tei kaisa mano smart choice. Hinkhe 6 to 12 month warranty, 47 quality check, 7 days easy replacement. 7 din ni bisingo return bo khai mano. Kono wanna kwrwi. Hinkhe aboni yagulo hinkhe wow, mobile. Mokhe mobile handset. Hinkhe mobile hinkhe omo hai pura kwtal. Second hand phano kwtal, too good mobile hino mano. Hinkhe ang mono on khainai grando. Naidi. On wngwi tongo. Nugwi tongkha na on wngwi tongo. Hinkhe uklok hinkhe fingerprint tei camera kaisa. Bwswk megapixel rok ang nokno jotono phunukgano. Hinkhe ang o mobile no on khaiwi set khai signa do. Hinkhe naidi. Wow. MIUI 11 life gets easier. Hinkhe aboni yagulo hwnkhe to next khai nango. Hinkhe o jaga o choose khai di hinwi battery khe 59% tongo. Gori rok set khaijak. Hinkhe English choose ma khainai. English choice khaikha. India country select khai di hinwi sao. O jaga o I have read abono rina nangmani, ang rina nangya wngwi se abo. Hinkhe checking insert SIM, SIM to kwrwi. Hinkhe ang oro go khainai. Hinkhe more accept khainai. O jaga o fingerprint narwkna da narwkya, skip khainai. Abo ang tak to narwkya kho. Hinkhe mobile hinkhe obo hai. Hinkhe o jaga o classic khe tonnai na limitless, hinkhe classic no tonwi mano. Setup complete, you are ready to rock. Hinkhe o jaga click khai di hinwi sao. Loading wngwi tongo do apps. So finally eko phone open wngwi thangkha. Hinkhe setup complete wngwi aboni yagulo got it. Got it khlaikha hinkhe norok oro nugwi tongkha na apps rok twma twma. Hinkhe mo puila first hinkhe oro naidi, oro to search khai nugo. Search khaima sabo. Hinkhe apps hinkhe kai naidi o jaga. Twma twma apps rok man. Ang khe phone khe belai se chajak kha. Omo hai. Hinkhe obo mobile hinkhe Redmi, MI Redmi 4. Omo hai no wngkha. Hinkhe setting o thangwi nokno ang phunugwi rwmano. Oboni about o thang twlangwi o Redmi 5 se. Nakadi Redmi 5, 16 GB storage memory. Hinkhe o jaga RAM ni khe to kunu phunukya. Storage o thang nai gana. O jaga 16 GB. Obo swlamjakmani hinkhe Android security patch level hinkhe 2019.12.1. Bujikha? Hinkhe Bluetooth tongo, lock screen tongo, wallpaper rok nukha. Hinkhe omo wngkha Redmi 5 mobile. Hinkhe camera nainai gana. Camera hwnkha khai naidi. Camera bai nokno phunukgano, obo hwnkhe ani desktop eba laptop photo click khaima kok se. Hwnkhe oro allow khaidi hinwi sao. Photo hwnkhe photo camera bo kaham no kao. Camera hwnkhe 13 megapixel wngkha namo. I won't say goodbye yet. Can I change your mind? 'Cause I don't think we're finished until I cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. So before we dive in deeper, I wanna get to know you well, you well. And the only thing that's better is you and me together. Hinkhe mwswkno tini video, hinkhe norok o Redmi 5 no chajak hwnkha khai like rwdi. Hwnkha khai obo haino video norok naitongna muchungwi tongkhe Kokborok ni Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi. Hwnkhe tini ni jeta unboxing o video no bahai wngjak kha, norok comment box thangwi comment khlai sadi. Omo wngkha jeta refurbish ang Flipkart twi order khlai kha, Flipkart twi. Hwnkhe dam khe nono sai rikha 4499 taka. Hwnkhe norok mane rang kwrwi wngwi tongkha hwnkha khai norok obo hai khe phone rok naharwi use khai mano. Ama hai aswkno jotono no hambai. Bye.